Уезӕрхурс. Эфирта национ телепроект Дзырд офӕлгӕст. Бӕстӕйы фидӕн ӕмӕ размӕцыд кӕстӕр фӕлтӕрӕй у. Уыдон хъуамӕ уой раст фӕндагыл лӕуд. Уыдон хъуамӕ тырной рухс фидӕнмӕ. Уый зын хъуыддаг у, фӕлӕ фыдӕбон аккаг у. Махӕн уый нӕ къухы ӕфты. Национ телепроект Дзырд хъомыл кӕны йӕ ӕртыккаг фӕлтӕр. Уыдон тырнынц размӕ ӕмӕ сӕ къухы ӕнтыст ӕнтысты фӕстӕ ӕфты. Ацас нӕ конкурсы хайад райсынмӕ ӕрбацыд тынг бирӕ фӕсивӕд. Уыдонӕй 38 ахызтысты кастинг. Ныр телепроект дзырдта йӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Финалмӕ ахызтысты аст тыхджын хайадисӕг. Финалмӕ цы аст хайадисӕг ахызт, уыдон ӕхсӕзӕй сты Мамиты Грийы къордӕй, дыууӕ та Джиоты Оксанайы. Кристина ног стих равзӕрстай? Мастертӕ сдзырдтой. Ирыстон цыдӕр Hajdarú meg Tőröncsön iu furmadan Уже экспресс В смысле, кӕсут ма куыд у хабар. Зӕронд стихмӕ ма нӕуӕг. Уӕлдай сӕнӕй аргъ кӕнджысты дыууӕтӕй дӕр. Хъуыддаги мидӕг. То есть афтӕ нӕу, что зӕронд кӕсы уый ахӕм ахӕм чисто бонус кӕнӕстар. Мӕ ног стихмӕ гӕсгӕ вӕййы кӕнджысты. Дыууӕ стихмӕ дӕр гӕсгӕ. Мӕ хуыздӕр уайд сӕмӕй рӕсинадтын ис экспрессиодын ис прям эмоциональный нӕ. Мӕ иннӕтодын сӕмӕй ӕндӕр хуызон сӕмӕй дыууӕрдги форс зӕнот. Эн иужырт кроканой мӕ Нунайзон реквием местетойд. Моходамста, модамста, модам, нушвелдой. Вот фелтой юстихрошур. Хам хъуыддаги мидӕг нӕй дыууӕ хатт рахизын, хам хъуыддаги дыууӕ варсунӕйвӕ равдисӕн. Что буду мӕнӕ эмоциональный дӕр трагедия ражулынмӕ, мӕнӕ Ибрагимӕн куыд загътон, да, иун ис сабибонтӕ уым ӕндӕр форма сӕвзӕрд. Сӕрибар сӕрды куыд хорз уыдис, нӕ сывӕллонӕй сыджӕбӕх уыдис. Мӕ иннӕтӕ хъуамӕ исты эмоциональный трагедия Бамбӕрстат мӕ? Ахӕмтӕ ӕвзарын. Алисо ды сӕ равзӕрстай стихтын? Мӕ кӕсӕппӕрстон моды тыххӕй. Мӕ занджы ошу купить. Мӕ зынидӕр гӕздӕн томаты джи мӕ хой томаты. Разносторонний. А може за русских искаше си соиндарнини кажден джудицу светлидаровта. Ну, газдан тунда точно, правильно? Ну, Добурсиндар. Дуду мафад иштары гарам хозаттасты. Ма мегeszkedem Dudu Asahal, Mah, Dudu вот шегедер состом нукфурма. Виразмати ма шефендидис. Офт, ну, шолдар хоттуфта хофтан, фалам карумма ничи сорсто. Фаланде сорсто карумма. من چی خودی آخه من دست جوش جبخ كنت عايز اغنية جدا شايفته من اكس يو فلاتر رودت من دسكا تنگرودي Дудуй факанот, маройгуран хахта. Соуфане кайва куфенин фалтоу. Зайва фалосо, натархунелакта. Иумоа фезмалат, исколагоу. Искай зардава дзенозган ризат. Искама боқорат одаме қек. Дзелемастайва ишки фарисат. Иумава розанат, иуцастесек. Фидоррахастайна невангтас бостой. Рухскувандаттай хынджылӕг кӕнынц, морднын наводзынц, нахахтанын бойстой, стырӕй, чысылӕй науистай нӕмынц. Иугой ныйистам, ныууагътам нӕ бӕстӕ. Фосдармо офтаны пырх кӕны сырд, фезмӕлмо, фезмӕл нӕ фыййау, нӕ фӕстӕ, иумӕ нӕ ромбырд кӕ арфӕйы дзырд. Охойы не знаг нӕ былмӕ фӕтӕры, кадмӕ бӕлгӕйӕ, ӕгадӕй мӕлӕм. Адӕмы фарнӕй къӕдзӕх дӕр ныннӕры, хемордзӕ исчи, бынтон сӕфт. кӕнӕм! Иумиаг сисгӕйӕ ахызтыстут финалмӕ. Херенмӕ дӕр уӕхи куыд ӕвдыстат, жюри дӕр ын аргъ кодта, нӕхӕдӕг дӕр куыстам нӕ бон куыд уыди, фӕлӕ финал хъуамӕ уа ӕндӕр ӕмвӕзадыл. Финалмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ равзӕрстам, афтӕ нӕу? Фӕлӕ ног ӕмдзӕвгӕты уӕлдай ма кӕсдзыстут, кӕй кастыстут, уыдонӕй дӕр фӕйнӕ ӕмдзӕвгӕ. Финалмӕ ма нын чыбыр рӕстӕг баззади, дыууӕ ӕмӕ Дженис, ӕмӕ куыд уыдыстут, уымӕй уже уӕхиуыл хуыздӕр фӕхӕссыдыстут, тыххӕй ма уыйас рӕстӕг сценӕйыл уыдыстут, ахуыр дӕр систут, камерӕ дӕр нал тыхсут. Ӕмӕ хъуамӕ дарддӕр бакусӕм дзӕбӕх, цӕмӕй хорз ӕмвӕзадыл нӕхи равдисӕм ӕмӕ хъуамӕ ныл макӕй зӕрдӕ бахудӕм. Ерынмӕ кӕцыдӕр сухжинӕдтӕ уыдис, ерынджы хъуамӕ иу сухжинад дӕр ма уа. Уӕндондӕрӕй, хуыздӕрӕй рахиздзыстӕм ӕмӕ нӕхи равдисдзыстӕм. Мӕнуг ӕмдзӕвгӕ у Икъоты Владимиры фыст «Рӕстдзинад». Рӕстдзинадыл ӕусымдзӕвгӕйыл сӕмӕрлӕудта. Дӕхӕдӕг равзӕрстай, ӕз дын ӕй нӕ равзӕрстон. Ӕусымдзӕвгӕйыл сӕмӕрлӕудта. О, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ тыххӕй. Мӕлӕт мын хай, рӕстдзинады сӕрвӕлтау, нӕ царды фарн ӕнӕрӕстдзинад сӕфт, нӕ бӕллын кадмӕ, исбонмӕ кӕйдӕртау, нӕдӕр быхсын цагъайраджы къӕлӕт. Ӕнӕраст ми паддзахӕн дӕр нӕ барын, уадз тас мын уӕд йӕ фыдӕхӕй, уӕддӕр. Ӕз раст куы уон, ӕфхӕрдӕй дӕр ныззарын, мӕ зарӕг дӕр, мӕ рӕстдзинады хъӕр. Нӕртон ӕгъдау, лӕгау цӕрын кӕронмӕ, мӕ зӕрдӕйы, мӕ уды къӕйтыл фыст. Ур дӕр ын нӕу, Артем. Хӕрам лӕгӕн нӕ кӕсын ӕз йӕ коммӕ. Хӕрам лӕгтӕн нӕ кӕсын ӕз сӕ номмӕ. Сӕ Сӕ коммӕ у, сӕ коммӕ. Хӕрам лӕгтӕн нӕ кӕсын ӕз сӕ коммӕ, сӕ ном, сӕ кой мын хъамайы рӕхуыст. Рӕстдзинад хурау алкӕй дӕр фӕхъӕуы. Иумиаг сисгӕ мӕ фӕнды зӕгъын ӕмӕ финалы Уалыты Алина кӕсджынис Хъустыхъуты Зинӕ ӕмдзӕвгӕ «Мӕнгӕй нӕ уасыд райсомсарӕй уасӕг». Дыккаг ног равзӕрст ӕмдзӕвгӕ та Дженис Дзуццаты Хадзымурат «Ме взаг». Джиоты Артем кӕсдзӕнис Козаты Исидоры фыст ӕмдзӕвгӕ «Нӕ адӕм афтӕ сты». Дыккаг ног ӕмдзӕвгӕ цалдӕр ӕмдзӕвгӕйы хсӕн нымады зӕрдыг кӕнӕм, фӕлӕ нырма рӕстӕг ис, равзарджыстӕм, хуыздӕр чи у ӕмӕ финалы аккаг чи у, ахӕм авторы ӕмӕ ахӕм ӕмдзӕвгӕ. Мӕ ног ӕмдзӕвгӕ та у Дзуццаты Хадзы-Муратӕн «Ме взаг». Мӕ ме взагмӕ ахӕссайыл дӕ ныфс хӕссы? Мӕ ныфсыл хӕссы. Ой, абабай хъусын. Ме взаг, ирон лӕджы хъарӕг, Ме взаг, ирон лӕджы зарӕг. Не груби, зачем тут давай грубо можем, да каласно хынцкодтой. Ме взаг, ирон лӕджы хъарӕг. Стӕй та уже зарӕг. Лӕджы афтӕ ма кӕн. Ме взаг, ирон лӕджы хъарӕг. Да, чуть Ме взаг, ирон лӕджы зарӕг. Чи дыл нӕ фӕлвӕрдта тых, чи дӕ нӕ мардта? Атилла дӕ сонтӕй тӕхгӕ бӕхты тардта, дӕ къухтӕ дын цавта, дӕ къӕхтӕ дын цавта, фӕлӕ дын дӕ зӕрдӕ йӕ кардӕй, йӕ арцӕй нӕ ардта. Дзуццаты Хадзымурат Шавел ныффыста, мӕджы Шавел жюри амидис сӕ мидӕги, хӕйдӕхӕг ӕмбарыс. Ме взагыл журы, ома йе взаг куы фесӕфа, куы йӕ ауӕй кӕна, куы фесӕфа, уӕд фӕлтау зӕххы бын дӕр азгъӕлчӕн, фӕлтау йе взаг искӕмӕн ауӕй кӕна. Ай у Дӕ къухтӕ дын цавтой, дӕ къӕхтӕ дын цавтой, ӕви та Шавел журӕг у? Ома хӕст куы уыди, уӕд хо нудӕсӕм азты мидӕг. Нӕ? Нӕ. Ирон ӕвзаг стыр уӕззау хабӕртты сӕртыл рахызти, фӕлӕ дын дӕ зӕрдӕ йӕ кардӕй йӕ арцӕй нард. Сӕ бон нӕ баси не знӕгтӕн, ӕмӕ нын не взаг амарой. Хайадисджытӕ дӕргъвӕтин ӕмӕ зын фӕндагыл рацыдысты. Тъурӕй-тъурмӕ сӕ алчидӕр тынг сырӕзт. Уӕ сӕрды исты пайда уыдис? Куыннӕ. Шем. Мӕ мадӕлон ӕвзаг 100 хатт фылдӕр бауарзтон. Бирӕты ахуыргӕнӕг ӕрбакодта проектон тохӕн. Ӕхи фӕндыдис дӕр хуызы. Ахуыргӕнӕг мын ис тохтап шейдер. Мӕ дӕхӕдӕг куыд рабоштой дӕр. Мӕхӕдӕг. Куыд ӕрбошты дӕхӕдӕг? В общем, комедоид выступление театра. Выступление таше просто желаудайком шуккоте. Ма Дарматманишевedi märestege olkoskama просто boşta bolabetta. Boştan dar işçi navedi. Boden oha ma shoulder bond folder mami to gree. Ma qarqar kana ma ma klasok taje stih jurt. Qarqar kut. Ez ez ez. Kanen. Zagan olozan stih jurt tadana просто lauma faltozdarzan stih bofarstayma kriuhan bofust. Шөгөттой. Zagan stih rajurtoi. Adzerd machine boshta. Zagan ez ma Omadoshin boshta isarteikta Artur Darumi. San Artur sta imbolu. Reklama goed. Felamadam iren semester teikta Csidár Ferencseni, ma volem ma direktor ma žurinjabu. Ma tam je beste roboshu. Men dun kunna zaxtay sushini khoswad maqulila ma tuzulana. Ma zagħaxtu bit-tingu fala teatralni ma naxan. Ma korbosh da ma masha mafandi heydir rozahut. Am xarkan kun oydu tok. Mocha. Xamal afandidi. Na afandi. Kunna afandidi. Bu masha ma. Tabii. Nazar dadi zoxtoyda. Ала, mer boshitting darodi. Рбохаста дема командайда. Каттар ма форун дар мын зохтуй рбошудам и костингма, ну хорганг ман фестам. Рбошеттан фыртыхста мейзаг дарона кортума намоишт. Сте каттар зундузи да хордар ма и проект ма ҷоди, унш дар тажуртун журтун ма уже сцена дар нол тыхстан хан журунма файттардан. Ха, хыздар. Ма ошиоз охорганг тонугай журы Ирендам кума endam kuma jochizai. Men уже уверени даруттан, рбошеттан кутқафта. Рожертун мама ройсту. Walete Alina, Ujiute Oksana Kordai, Duwen Ostbol, Roysta Armester Iunakot. Innetain Uldarudeste Ertenbolta. Ирыстон, ӕз дӕ зынгхуыст 100 сӕдӕтӕй иу. Ма зӕгъ, ӕз дӕ уынгӕг сахаты атарбадӕнмӕ тӕргайӕ ныххызтӕн. Ирыстон, ӕз мӕ нымӕт, мӕ кадавар бонтӕ армы тъӕпӕны лӕвӕрдау, арвы рухсмӕ дӕ номыл куы хастон. Ирыстон, ӕз куы нӕма уыдтӕн гуырд, уӕддӕр дӕ ӕрхӕндӕг хъӕлӕс мады гуыбынмӕ ныхъхъуыстон. Ирыстон, ӕз куы нӕма зыдтон рис, уӕддӕр дӕ уды хъӕдгӕмттӕй мады гуыбынмӕ фӕрыстӕн. Ирыстон, ӕз хъуыстон дӕ хъӕрзын, дӕ утӕхсӕнтӕм ӕрцыдтӕн, цӕмӕй дын скӕнон хос дӕ рыстӕн. Ирыстон, ӕз 15 хатты куы амӕлон, уӕддӕр мын зӕгъ, 16 хатт дӕ фӕдисмӕ сыстон. Ирыстон, дӕ авд дамгъӕйы уыдысты мӕ къуыри авд боны мӕнӕн. Авд хаттыл сӕ мӕ удыл ныффыстон. Ирыстон, цӕмӕй улӕфыдтӕн, цӕмӕй мӕ уӕрагыл лӕууыдтӕн, цы уд мӕ ис, дӕуыстӕн. Ирыстон, дӕуӕй, дӕуӕй мӕ уӕрджытӕ, мӕ туг, сӕ тӕгъз мӕ рӕуджытӕн, мӕ цӕстытӕн сӕ рухс, ӕгъуӕстаг. Ирыстон, цы мын уыд, бонтӕ бӕрц, дӕуӕй сӕ дардтон, дӕуӕн сӕ ӕнӕвгъауӕй радтон. Цоциты Арсен, Угрийы къордӕй, ӕнӕхъӕн конкурс иунӕг хатт дӕр никуы райста ӕртын балӕй къаддӕр. Хуыцауы агурӕн уӕлӕрвты. Цӕссыгкалгӕ дзы курӕм фарн. Ӕстӕй та хибарӕй кӕмдӕрты Ыстъигъӕм хионӕн йӕ царм. Хуыцауы агурӕм ӕгъдӕутты, Фӕзӕгъӕм уадз мӕ уа бӕркад. Уӕд уый фӕстӕ та давгӕ кӕмтты уый бахордта, Ныр та мӕ рад. Хуыцауӕй агурӕм сӕрибар, Куы уаид Иры зӕхх ӕнус. Ӕстӕй ныууӕй кӕнынц сӕхи дӕр. Уӕйгонд ӕрцӕуынц мады дус. Хуыцаумӕ кувгӕйӕ нӕ къухы сырхсӕн арахъ кӕнӕ та ронг. Ныуӕс нӕ мигъы лиугай тухы, нӕ фарн, нӕ ӕгъдау рагӕй стонг. Остъаты Олеся у Грийы къордӕй. Туртӕй алкӕцӕй дӕр систа ӕртын баллтӕ. У иунӕг ахӕм хайадисӕг, кӕцыйӕн жюрийы уӕнг лӕугӕйӕ ӕмдзӕгъд кодта. Урс хӕхтӕ нывӕст фӕтари се нгас. Масты уылӕн хъӕуырдӕм бырсы. Мады зӕрдӕ банкъардта фыдбылыз. Быдырӕй йӕ хӕдзармӕ тындзы. Авд цӕвӕджы нал ӕрхастой уистӕ. Авд суадоны байсыстысты уым. Авд сыкъайы нал сисдзысты фынгыл. Авд фырты. Ныййарӕг мад нырхуым. Цардон фестон, мады ныхас райхъуыст. Стыр Хуыцау, цы дын кодтон, фӕрсын. Авд фырты быныл мӕ ды ныууагътай. О, куыд зын у судзгӕ маст быхсын! Авдӕн, авдӕн, авд зынгхуысты авдӕн. Исты ма дӕ узӕгмӕ сдзур. А хӕдзары амондджын уыдыстӕм. Абон сафтид. Цас зӕрдӕ ныддур. Джиоты Артем у нын Оксанайы къордӕй. Фыццаг тур райста ныллӕг баллтӕ, ома дыууын авд балл. Рӕсугъд кӕсынц нӕ хӕхтӕ махӕн, фӕйнӕрдыгӕй, къуыппӕй, дзыхъхъӕй. Сӕ бакаст у фырдиссаг ахӕм, зӕгъӕн сын нӕй бынтон дзыхӕй. Сӕ кӕрӕдзимӕ мидбыл худынц, уӕздан Ирыстонмӕ сӕ каст. Сӕ рӕсугъд кондыл адӕм дзурынц, нывгӕнӕгау сӕ ысконд раст. Сӕ сӕрты уариау мӕ зӕрдӕ цъӕх арвыл зилдухтӕ кӕны. Мӕ маст фӕцӕуы дард кӕдӕмдӕр, мӕ уд та фырцинӕй кӕуы. Фӕхъазын ӕз мӕ хӕхты бирӕ, зӕгъынӕй амондджын фӕдӕн. Стыр бузныг мӕ уарзон Ирӕн, ӕз фырт Ирыстонӕн кӕй дӕн. Кокойты Кристинӕ у Грийы къордӕй. Уый дӕр алы хатт дӕр иста ӕртын баллтӕ. Мадӕн тохӕй нал рыздӕхт йӕ фырт. Фесӕфтис ӕнӕбӕрӕгӕй хӕсты. Чи зоны, ӕдзард салдаты цырт искуы ис Карпаты Гоби хӕхты. Эй, та лӕппу уӕлдӕфы хӕцыд ӕмӕ кӕд йӕ хӕдтӕхӕджы басыгъд. Чи зоны, хӕстон денджызон уыд ӕмӕ науы доны бынмӕ ацыд. Банцад хӕст. Ныссабыр и йӕ хъӕр. Ферох сты хъӕубӕстӕй сӕ ристӕ. Уарзон чызджы ракуырдтон дӕр. Буц хотӕ ызнон сӕ саутӕ систой. Фӕлӕ мад, ныййарӕг мад, уӕддӕр не ууӕнды йӕ хъӕбулы мӕлӕтыл, не ууӕнды уый писырты гӕххӕттыл, не ууӕнды, кӕй банцад тохы хъӕр. Бирӕ хсӕвтӕ не рцъынд кӕны цӕст. Иу бон дӕр ӕнӕкӕугӕ нӕ фӕци. А дунейы раджы банцад хӕст, фӕлӕ мадӕн хӕст нӕма нӕ фӕци. Дудайты Артур, уый дӕр у Грийы къордӕй, алы хатт дӕр иста ӕртын баллтӕ. Арийаг мон нӕ дадзинтӕ ӕзмӕлы. Нӕ зонд у рухс, нӕ хъуыдытӕ сыгъдӕг. Хуыцауы фарнӕй хайджын у Ирыстон, нӕ мон у махӕн царды нывгӕнӕг. Мах хуры фырттӕ, раст стӕм зӕрдӕйӕ, нӕ моны фӕрцы фидарӕй лӕууӕм. Хъысмӕты цӕфтӕ бабыхсӕм лӕгдыхӕй, ӕмӕ ныфсджынӕй фидӕнмӕ цӕуӕм. Ӕхсардзинад нын баззади фыдӕлтӕй, хӕссӕм ӕй мах тырысайау бӕрзонд. Хъӕбатырдзинад, хсар ӕмӕ лӕгдзинад, уӕд табугонд нӕ тых ӕмӕ нӕ зонд. Рӕстӕгон хӕсты чи фӕтых ироныл, уыдыстӕм мах сыгъдӕгзӕрдӕ, ӕнгом. Мӕнгардӕй-иу знаджы дӕр нӕ мардтам, цы арӕзтам, лӕгӕй-лӕгмӕ ӕргом. Нӕ домбай бӕстӕ райхъал ис, Ирыстон! Йӕ дадзинтӕй ӕхсардзинад бырсы. Уыдыстӕм мах, ыстӕм ӕмӕ уыдзыстӕм, цъӕх арвӕй нӕм сыгъзӕрин хур кӕсы. Нӕ фарн у махӕн, Иры зӕхх, нӕ адӕм, нӕ дзул, нӕ цӕхх, нӕ Нарты кадджытӕ. Ирон ӕвзаг, нӕ симд ӕмӕ нӕ фӕндыр, нӕ хъӕбултӕн сӕ худгӕ цӕстытӕ. Фӕрнӕйдзаг уӕд Иры зӕххыл фидыдад, фӕрнӕйдзаг уӕд нӕ зӕрдӕты бӕркад, фӕрнӕйдзаг уӕд нӕ удты тых, нӕ хъару, фӕрнӕйдзаг уӕд нӕ ныфс ӕмӕ нӕ цард. Кӕркуысты Георгий у Грийы къордӕй. Георгий дӕр ӕнӕхъӕн проект иста ӕрмӕстдӕр ӕртымбылтӕ. Фӕнӕдӕн, йе хъолыдӕн нӕ зонын. Згъудеры та мин цырагъы сыгъд. Тохы хъӕрмӕ райхъал сты мӕрдтӕ. Хъуысы мӕм сӕ утӕхсӕны дзырд. Мӕрдты фарнӕй чи кӕны хынджылӕг? Чи нӕм ары дыккаг хатт зӕгъӕд? Чи нын халы не нусон цыртытӕ? Махауӕй дӕр баййафӕд мӕлӕт. Джауыртӕ, ӕрцыдыстут та Ирмӕ ӕмӕ тугӕй нал зонут ӕфсис. Рох нӕ не сты ссӕдзӕм фыдостӕ. Абон дӕр уӕрагау нӕ рис. Стыдтой мӕрдтӕ ингӕнты къӕйдуртӕ, сосӕджы сӕ тӕригъӕд хӕссы. Къуылдымтыл ыслӕууыдысты къордтӕй ӕмӕ нӕм фӕдисонтау кӕсынц. Чи загъта, ӕмӕ ӕдых у мард лӕг? Бафтаудзыстӕм не знагыл нӕ зин! Иры фырттӕ, уемӕ сты нӕ удтӕ, Ирӕн ничи амардзӕн йӕ цин! Иумӕ стӕм мах удыгӕстӕ мӕрдтӕ, Размӕ, Ир, дӕ барджын ныхас зӕгъ! Мӕрдтӕ сын нӕ ратдзысты сӕ уӕлмӕрд, Удгӕстӕ нӕ ратдзысты сӕ зӕхх. Кокойты Ибрагим у грикъордӕй, уымӕн дыккаг туры уыд дыууын фараст бол. Ирон адӕймаг никуы уыд уӕйгӕнӕг. Йӕ комы дардта иу ӕвзаг ӕрмӕст. Хуыцау ын радта иу цӕсгом сыгъдӕгӕй, уыд кад ӕмӕ лӕджыхъӕдӕй ӕххӕст. Ирыстон ныр уынгӕг бонтӕ куы взары, зӕрдӕрыстӕй куы додой кӕны, уӕд. Уӕйгӕнджытӕ сӕ адӕмыл ысрӕйдтой, ӕлгъаг гаццатау калынц ныл сӕ сӕд. Куыд ӕнхъӕлут, Ирыстон фесӕфт? Нал и. Куыд ӕнхъӕлут, сылбындар фестӕм мах? Нӕ зӕгъут раст, сӕрӕгас у Ирыстон, бӕрнон хъуыддӕгтӕ Ир нӕ кӕны тагъд. Уӕй нӕ кӕнут чи хцайыл, чи бынатыл, фӕрсырдыгӕй абырджытау кӕсут. Фӕрсырдыгӕй абырджытау кӕсут. Уӕ хӕдзӕртты зыдгуыбын сырдтау бадут ӕмӕ цӕстмӕ уӕ зӕрдӕтӕй хъӕрзут. Кӕй къабаты бын агурут ӕмбӕхсӕн, кӕй фӕрныг къуымтӕн сарӕзтат фӕндаг. Уӕхи ирӕттӕ мауал хонут, мауал. Уӕ фыдракӕнд уӕ хъӕбултӕн зӕгъут, ӕрдуйы хид уӕ зындонӕн ныппордзӕн. Уӕлӕуыл та нӕ тӕригъӕд хӕссут. Нӕ уӕм ратдзӕн ирон сылгоймаг нозӕн, ӕдӕрсгӕ нӕ ракафдзыстут симд, нӕ зондзыстут Ирыстонӕн йӕ рӕвдыд, нӕ уадздзыстут йӕ цины куывдты сидт. Цы уӕлгъитон, ӕз уын кӕнын тӕригъӕд. Иудӕтӕ, ӕркӕнӕд уыл нӕ бон. Уӕ ном у ницы, ницӕйаг уӕ мыггаг. Стыр Хуыцау уын рахӕссӕд тӕрхон. Ӕрдӕгфиналӕй финалмӕ Остъаты Олеся ӕмӕ Джиоты Артем нӕ ахызтысты, фӕлӕ организатортӕ сӕ барӕй спайда кодтой ӕмӕ фервӕзын кодтой Артем ӕмӕ Олесяйы. Хайадисджытӕ ӕнӕхъӕн проект ӕнтыстджын кӕй уыдысты ӕмӕ финалмӕ иууыл тыхджындӕртӕ кӕй ахызтысты, уый баллтӕм гӕсгӕ бӕрӕг у. Ныртӕккӕ хайадисджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц финалмӕ, сӕ дарддӕры ӕнтыстмӕ. Куы рбасыдтӕн зӕрдмӕ, вообще дӕр нӕ ӕнхъӕлдтон мӕ финалмӕ хитджынӕн фыццаг ӕмӕ стӕй хъуыды кодтон, ома хуыздӕртимӕ уыджынӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ мӕ тыхджынтӕ бацӕуынц фӕстагмӕ. Фыццаг мӕ нӕ уырныдта финалмӕ хуызджынӕн. Нӕ мӕм хъардта, фӕлӕ мӕ все бахъардта мӕ ӕмзӕвгӕтӕ райдыдтон агурын, уымӕн ӕмӕ финал асы ӕртыккаг сезоны финал уыд, афоны финал Дженни фидар, тынг фидар. Кӕмдӕр-иу сценӕйыл тыхсгӕ дӕр кодтон, фӕлӕ-иу мӕ тыхстыл фӕтыхтӕн. Мӕ хъару Исмаил театры сценӕйыл дӕр фӕтых уыджынӕн. Уымӕн ӕмӕ цы репетицитӕ рацыдыстӕм, уыдон мӕнӕн тыхтӕ радтой, мӕ театры сценӕйыл уыджынӕн хорз. Дзырдты проект мӕн фӕндыди мӕхи. Мохургӕнг бафарст ӕрбацыдон афтӕ, кӕй фӕнды. Ма фыццаг ӕз схастон мӕ къухы. Мӕ куы рбацыдтӕн, уӕд кастингыл тынг тыхстӕн. Зынтӕ мӕ нал айсдзысты. Ӕмӕ мӕхи тынг сӕттӕ кодтон мӕ зын нохизӕн мӕ зын тынг афтӕ ма фӕйдун. Мӕ куы ахызтӕн, уӕд кӕй зӕгъун, тынг ӕхсызгон мын уыди. Ӕмӕ ууыл дӕр нӕ хъуыды кодтон ӕмӕ афтӕ дӕр осӕвджын. Ашы проект ӕз базонгӕ дӕн бирӕ хорз адӕмимӕ. Тынг бузныг дӕн, кӕй сарӕзтой ашы проект ӕмӕ бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ сахуыр кодтон, бирӕ авторты, ног автортӕ базыдтон, се мдзӕвгӕтӕ, сӕ хъуыдытӕ сын банкъардтон. Ӕмӕ нӕ къорды сӕргълӕууӕгӕн дӕр зӕгъин бузныг уый тыххӕй ӕмӕ уый тынг йӕхи бамбарын кодтон ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ уый фӕрцы махмӕ гӕсгӕ уый тыххӕй афтӕ дард атырныдтам. Раст зӕгъгӕ, сценӕмӕ раздӕр куы хызтӕн, уӕд-иу тынг тарстӕн, фӕлӕ ацы проекты фӕстӕ уыцы тас мын ацыди. Ӕмӕ нӕ жюритӕм куы кастӕн, уӕд куыддӕр мын ӕнцондӕр уыди жюрӕн, уымӕн ӕмӕ уыдон афтӕ сӕхи не вдыстой, ӕмӕ тӕккӕ дын дыууӕ нывӕрдзӕн ӕмӕ осмазбот. Ӕмӕ тынг бузныг сын зӕгъын, сӕ хъуыдытӕ кӕй загътой ӕмӕ уыдоны хъуыдыты тыххӕй дӕр нӕ рӕдыдтытӕ бамбӕрстам ӕмӕ сӕ иннӕ турмӕ сраст кодтам. Карз уыдысты, мӕ раст уыди сӕ карздзинад. Уый хъуыди ма мӕнӕ ирынчитӕ баззади. Уыдон сты ӕцӕг тыхджын участниктӕ. Сайдта та иу дӕр, иу нӕ уыд фӕдыууӕ. Фыццаг хатт кастингы ныфсджын ӕрбацыдтӕн, разырдтон, сбадтӕн. Стӕй куы зыдтой, чи бахауд дзырдмӕ, уӕд ранымадтой нӕмттӕ ӕмӕ джызнӕдон. Мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг хъуамӕ загътаиккой, фӕлӕ фӕтындзын. Рынкъардтӕн гыццыл, сыстадтӕн дзы ссӕуын. Стӕй уӕддӕр фӕзырдтой мӕм, кӕдӕм дӕм ссӕуыс, сайтты дӕр ссыд. Мӕ машинӕн кӕрон нал уыд. Дыккаг сайты ӕрдӕгфиналы байдыдтой жюрийӕн чи ахызт финалмӕ, уыдоны нӕмттӕ. Ибрагимы загътой, иннӕйы загътой, иннӕйы загътой. Зын адӕм. Ыстакан. Ма Стӕй Тимур саразӕрдта ма моменты фӕсабыр и. Никуы. Фӕлӕ. Фӕлӕ, фӕлӕ. Фӕлӕ стӕй фӕстагмӕ дӕр мӕн загътой. Тыхстӕй шимӕ рахызтысты мӕ хъуыдытӕ. Уым шма фылдӕр тыхстӕн, чем финал тыхстӕн наперед. Телепроект Дзырдмӕ цалынмӕ не рбацыдтӕн, уӕдмӕ тынг бирӕ уарзтон ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын. Бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ахуыр кодтон, фӕлӕ сӕ раздӕхгӕйӕ Ирӕн куыд дзурын, афтӕ сӕ никуы дзырдтон. Ӕмӕ мӕн стыр бузныг фӕнды зӕгъын Грийӕн, кӕй и куыста мемӕ, афтӕ иузӕрдионӕй кӕй куыста алкӕимӕ дӕр махимӕ, не мзӕвгӕты йын тынг лӕмбынӕг йын сӕ ӕмбарын кодта, мӕ сӕ ӕндӕрхуызон сӕстӕй бакастам ӕмзӕвгӕмӕ, Гри мын ӕй куы бамбарын кодта, уӕд. Мӕн фӕнды зӕгъын бузныджы ныхӕстӕ махуыргӕнӕгӕн дӕр, уый тыххӕй мӕ-иу стӕриддӕр ӕмзӕвгӕтӕ агуырдтон. Уый имӕ-иу сӕ агуырдтам. Мӕ ахуыргӕнӕгимӕ мӕ уый фӕрцы бирӕ ӕмзӕвгӕтӕ ссардтон. Телепроект дзырдмӕ куы ӕрбацыдтӕн, уӕд фыццаг турӕй фӕстаг турмӕ куыд рӕзтӕн, уый тынг ӕргомӕй зыны. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уый мӕнӕн стыр пайда мын уыдзӕнис мӕ дарддӕры царды, уый тыххӕй мӕ фӕнды мӕн театралон факультетмӕ фӕцӕн. Фыццаг тур, ӕртыккаг тур ма никуы банкъардтон тас, уымӕн ӕмӕ иу тынг куыстон мӕ стих, ме мдзӕвгӕтыл ӕмӕ иу уыдтӕн мӕхицӕй райгонд дӕн, куыд ис ме мдзӕвгӕтӕй. Фӕлӕ полуфиналы мӕнӕн уыдис тынг тыхджын хайадисджытӕ уыдысты иууылдӕр ӕмӕ рӕстӕгӕй иуӕд фӕхатыдтӕн тас. Кӕнӕнимӕ рахауынмӕ разӕггӕ рахаудта, фӕлӕ мӕ фервӕзын ма кодтой. Мӕнмӕ гӕсгӕ, финалмӕ куы ахизай, тыхсын ӕппындӕр ницӕмӕй хъӕуы, мӕ дӕхи хъуамӕ кусай тынг дзӕбӕх, цӕмӕй рамбулай. 40 эфирмӕ нӕ тыхстдӕр айсӕфтам. Фыццаг эфиры кӕд гыццыл тыхстыстӕм, уӕд дарддӕр нал тыхсгӕ нал кодтам. Мӕнӕ хайадисджытимӕ тынг сыввахс стӕм, стӕм йын тынг джах ӕмбӕлттӕ. Ӕмзӕвгӕ сагӕй дӕр зынуарӕн у. Кӕмфӕнды чингуыты ӕмӕ фенин интернеты уӕддӕр мӕнӕ цӕмӕй проектӕн хуы фидар ӕмзӕвгӕ хъассарын ма зынагурӕн у тынг. Уымӕн ӕмӕ цыдӕриддӕр ссорӕм, ӕвдугӕй мӕнӕ чидӕр сыстдта, кӕннод дӕр нӕ бӕззы, уымӕн алкӕмӕн дӕр куыд индивидуалон, афтӕ ӕмзӕвгӕ дӕр афтӕ хъӕуы агурын. Мӕ уым уый тыххӕй зынуарӕн у ӕмзӕвгӕ. Цы ӕмзӕвгӕ сахуыр кодтон, зынтӕ ӕнцонтӕ уӕддӕр. Куыд у питовтӕ дӕр у мӕхи равдыст у хорзӕрдӕм. Уымӕ мӕ бон афтӕ кӕй у, нӕ зыдтон ӕз ӕй уый размӕ. Ома, ӕмзӕвгӕтӕ джахжурын ӕви дзы нӕ зыдтон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг хатт куы ӕрцыдтӕн ардӕм костюммӕ, уӕд мӕхицӕн хъуыды кодтон, ӕз ерӕн куы бахауон, уӕд иуӕй хорз уыджени, фӕлӕ дзы куы нӕ бахауон, уӕд та мын дзы тынг хъыг уыджени, мӕ дзы фӕлтау куы нӕ ӕрбацыдаин. Фӕлӕ костюм дӕр ахызтӕн, ахаудтӕн дарддӕр. Фыццаг туры, кӕй зӕгъын, нӕ тыхстӕн, бынтондӕр нӕ тыхстӕн, фӕлӕ дыккаг турмӕ куы ахызтыстӕм, уӕд тынг байдыдтон тыхсын. Нӕ ӕз фӕлӕ дыккаг тур тынг фӕтыхстӕн. Мӕ мӕ ӕмдзӕвгӕй фӕрӕдыдтӕн. Стӕй дарддӕр уый фӕстӕ ӕртыккаг тур мӕ полуфинал ахызтӕн. Уым нал фӕрӕдыдтӕн. Мӕ полуфиналмӕ куы ахызтӕн, уӕд мӕхицӕн загътон, ома ерын уӕддӕр ме мбӕлттӕ сты, фӕлӕ йӕ зонын, сӕ бон цы у. Мӕ тыхстӕн мӕхимидӕг уый ӕз ын куы нӕ ахауын, уӕд зӕгъын, ну, дзӕгъӕлы дӕр нӕ фӕдоид, фӕлӕ сын уӕддӕр обиднадоид. Фӕлӕ дарддӕр ахызтӕн, айдагъ ӕз нӕ, фӕлӕ ме мбӕлттӕ дӕр ахызтысты, ам тынг бирӕ ӕмбӕлттӕ ссардтон. Алчиджын ахызти, фӕлӕ сӕ фылдӕр ахызтысты. Мӕ уый, куыд ӕй зӕгъон, конкуренция дӕр нӕ, фӕлӕ приятногонд у. Мӕ къорды сӕргълӕууӕг Мамиты Гри у карз адӕймаг у, карз адӕймаг. Ӕртыккаг туры гыццыл инстӕр загъта, зӕгъын, мӕнӕ мӕ музыкӕ муст фӕивы, шыдом загъта. Сомневот содом был кӕныс. Зӕгъын, нӕ, нӕ, ис сомневот со. Мӕ мын в итоге усе был мимо бакуыста, нӕ бакуыста, та. Та. Мӕстыйӕ нӕ кодтон, нӕдӕр ӕм хъыг фӕдӕн, нӕ вообще дӕр нӕ. Фӕлӕ, ну, хъуыди мын. Хъуыди мӕ мӕм фӕхыл кодта. Чи дзы, ну, уымӕ вӕччӕн афтӕ кӕсыс, куы хыл кӕны, уӕд мӕм наоборот фылдӕр мотивацийӕ фӕзынд фидӕнӕн хуыздӕр фӕуын афтӕ, афтӕ. Фӕлӕ нӕ хъыг ӕмӕ фыд. Телепроект Дзырд-ы финалисттӕ сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц, проект сын цас цымыдисон у, уыимӕ дӕр базонгӕ стӕм, сты хъӕлдзӕг, тыхсгӕ сӕ бынтондӕр ничи кӕны. Куыдфӕнды дӕр сутын хорз сывӕллӕттӕ. Ӕгъдауыл хӕст, хистӕрмӕ кӕстӕр чи зоны, размӕ чи тырны, ирон ӕвзаг чи уарзы, ме йӕ фыдыбӕстӕ чи уарзы, ахӕм адӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ иу ӕппӕт сӕйраг. Мӕнмӕ гӕсгӕ сымах никуы ныххудинаг кӕнджыстут нӕдӕр уӕ хӕдзӕртты, нӕдӕр уӕ мыггаг, ма нӕдӕр уӕ фыдыбӕстӕ. Афтӕ мӕм кӕсы. Мӕнӕ, куыд фӕзӕгъӕм, 100% мӕ сӕр къуырдмӕ дӕттын чыбырзӕрдӕйы. Мӕ иу ӕппӕты сӕйрагдӕр. Дарддӕр та ис зырд кӕсмӕ ӕрбацыдысты. Мӕ зырд зырд уа кӕмфӕнды куыддӕр иу адӕймаг сосфӕнды йӕ сосӕй фӕнды саразын, базонын, сахуыр кӕнынмӕ гӕсгӕ. Уымӕ желание, нӕ? Сос размӕ тырнын. Мӕ смохто тырнут. Полуфиналы мын шегедӕр рахызтызут, куыд шегӕй лидер афтӕ. Алчидӕр уӕ хицӕнӕй ди лидер. Жюри раз хъуамӕ фенын кӕнат, мӕ алчидӕр уӕ хицӕнӕй кӕй стут аккаг, рамбулын аккаг. Уыцы хъуыдыимӕ хъуамӕ рахизат. Финал уыдзӕн дыууын ӕртыккӕгӕм декабры Паддзахадон драмон театрӕй комкоммӕ эфиры. Ныртӕккӕ организатортӕ алцыдӕр аразынц, цӕмӕй финал ӕнтыстджын ӕмӕ цымыдисонӕй ацӕуа. Къордты сӕргълӕуджытӕй алчидӕр сӕрмагондӕй кусы алкӕцы хайадисӕгыл дӕр. Дзырдӕн йӕ ӕртыккаг афоны уӕлахиздзау ӕнӕмӕнгдӕр суыдзӕн иууыл тыхджындӕр. Уӕдӕ национ телепроект Дзырды ӕртыккаг афоны уӕлахиздзау чи суыдзӕн, уый рабӕрӕг уыдзӕн комкоммӕ эфиры дыууын ӕртыккӕгӕм декабры.